Jadi Allah Subhanahu Wa Taala jadikan suka hati, susah hati ini sebagai satu dalam bahasa Arabnya madrasah lah, sekolah kita, supaya kita dapat sekolah, belajar. Hanya kita mau Allah saja. Yang kita perlu fikir Allah saja. Susah jangan fikir, senang pun jangan fikir. Yang kita fikir ialah Allah yang menyenangkan, Allah yang menyusahkan. Tapi siapa orang yang boleh begini? Itu tadilah ayat yang saya bacakan tadi di surah Baqarah ke apa? Bismillahirrahmanirrahim. Wala nabluwannakum bisyai'in minal khawfi wal ju'i wa naqsim minal amwali wal anfusi was samarat wa basyiris sabirin. Nascaya kami akan uji kamu bisyai'in qalilin, dengan sesuatu yang sikit saja. Ini kita nak faham yang menyusahkan hati kita tu sikit saja, yang menyenangkan tu banyak, menyukakan banyak, menyusahkan sikit. Senang saja kita nak tengok. Kalau kita umur 50, selama 50 tahun tu berapa hari? Selama 50 tahun tu dari segi sakit lah, banyak sakit ke banyak apa itu sehat? Kan banyak sehat. Pukul rata sehat je, sakit sekejap-kejap. Bila sakit tu susah, bila sehat tu suka. Jadi Allah Ta'ala berfirman tadi, nascaya kami akan uji kamu dengan sesuatu perkara yang sedikit, yang kecil, bisyai'in qalilin. Antaranya apa? Allah tegaskan, diterangkan 5 perkara yang asas lah. Minal khawfi, takut, hati takut ni susah lah, qabdu. Wal ju', lapar. Entah apa faktor lapar, sakit tak boleh makan, lapar juga. Kalau kita tengok kat hospital orang sakit tekak, tak boleh makan, nanti apa itu, nurse bagi makan ikut hidung. Minggu lepas saya pergi tengok orang sakit kampung saya, dia tak boleh nafas, ditebuk sini, anaknya datang, dia isyarat, ayah lapar ni nak makan. Si anak tu kata, ayah tak boleh makan ikut hidung saja, ayah sabarlah. Dia tanya anak dia, ayah awak berapa tahun? Umur 73. Umur 73 pun tak sabar tuan-tuan. Padahal baru saja jam berapa itu dia makan. Makan itulah apa, susu ikut hidung. Jadi minal khawfi, takut, wal ju', lapar, wa naqsin itu artinya kurang, wa naqsin minal amwal, kita ditimpa kemerosotan ekonomi, wal ampus, jiwa, ni mungkin tertekan jiwa lah. Was samarat, samarat ni buah-buahan. Kerana di tanah Arab di antara makanan atau hasil ialah buah-buahan, buah tamar, buah itu, buah ini. Maksud samarat ini artinya tanam-tanaman dah, apa itu, hasil tanam-tanaman kita kurang, diuji oleh Allah. Tapi ini 5 ni sebagai contoh saja. Tafsirannya tuan-tuan boleh fikirlah.
ya. Tertekan jiwa ni orang marah, orang sindir, ya. Macam-macam boleh tertekan jiwa kita, ya. Wa basyiris sabirin, ya Muhammad, sampaikanlah berita yang benar lagi menggembirakan hati orang-orang yang sabar bila diuji oleh Allah dengan sedikit 5 perkara tadi. Macam mana orang sabar ni? Apa cirinya? Allazina idza asabathum musibatun, mereka itu ialah orang-orang yang apabila ditimpa oleh sesuatu musibah. Ini musibah ni al-qabdu lah, susah hati. Qalu, mereka berkata, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Apa dia? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Rata-rata bila kita cakap, bila kita sebut ini, bila kita dengar ada orang mati, tahu tak si fulan dah meninggal semalam? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Padahal tuan-tuan, ya, ayat ini inna lillahi wa inna ilaihi raji'un sangat penting untuk kita faham. Secara literalnya, inna lillahi, sesungguhnya kami adalah kepunyaan Allah. Wa inna ilaihi raji'un, wa inna, dan sesungguhnya kami ilaihi raji'un, raji'una ilaihi. Apa maknanya? Bukanlah maknanya bila orang mati itu kembali kepada Allah. Kalau itu maknanya jauh, tuan-tuan. Itu makna yang tak betul. Karena maknanya dari segi tauhid, ya. Kalau inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, bila kita dengar orang meninggal, kita rasa ayolah meninggal, kita ini kepunyaan Allah, kita mati pergilah kepada Allah. Bukan itu sebenarnya, tuan-tuan. Inna lillahi itu, kita ini, sesungguhnya kita ini kepunyaan Allah. Wa inna ilaihi raji'un, karena kita ini kepunyaan Allah, Allah menjadikan kita, maka seluruh hidup kita ini setiap masa sentiasa kembali dalam urusan Allah Subhanahu wa taala. Ya, kita potong kuku petang semalam, ya, malam ini dia dah panjang sikit. Wa inna ilaihi raji'un, kuku kita panjang itu diurus oleh Allah. Petang tadi, ya, kalau ada padang tukang rumput tu, dia mesin, malam ni macam mana pun dah naik sikit. Berapa panjang mesti dah. Besok panjang lagi, besok panjang lagi. Cukup sebulan perlu diketam balik. Wa inna ilaihi raji'un, kembali kepada urusan Allah. Walillahil masyriqu wal maghrib, apa saja antara masyriq maghrib, artinya apa saja di alam semesta ini kepunyaan Allah. Bukan hanya Allah mempunyai, tapi semuanya diurus oleh Allah Ta'ala. Kita ini kepunyaan Allah, diurus oleh Allah. Raji'un itu, siapa belajar bahasa Arab dia tahulah. Kalau raja'ah, dia balik. Yarji'u, dia sedang balik, akan balik. Tapi raji'un, orang yang balik. Maknanya sesungguhnya kami ini kepunyaan Allah, dan kami ini sentiasa kembali dalam urusan Allah semata-mata. Senang susah urusan Allah. Jadi maknanya, tuan-tuan, orang yang sabar itu ialah orang yang memandang dirinya itu hamba Allah yang diurus sebaik-baik urusan
ya, sebijak-bijak urusan oleh Allah Subhanahu wa taala. Walaupun zahirnya kita susah hati, kerana urusan Allah yang sempurna, yang bijaksana, kita pandanglah urusan Allah Subhanahu wa taala. Maka kerana itu sama saja, senang susah tak ada beza. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Cuba kita ingatkan balik, kawan-kawan kita, masyarakat kita, bila sebut ini, bila ada orang mati, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, kan jauh tuan-tuan, daripada apa itu panduan tauhid, asas tauhid. Yang penting pergi kepada orang mati saja. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bila ada orang meninggal dunia, cuba kita gunakan tuan-tuan, keluar nanti kasut hilang, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kasut aku punya Allah, urusan Allah hilang ni, urusan Allah.